Malɛ kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kä Nuer Online kɛn lɛr tin kɔn in banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ lɛr tin wä kä naath diaal wec Ethiopia kɛnɛ wec South Sudan. Banɛ kɛ cu liŋ ba ran cu pal piny. Lɛr in nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ yio̱o̱n tin kɔakɛ kuak kɛnɛ kuan rɛy wec kä South Sudan kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan in gɛr kɛ yio̱o̱k kɛ jɛ kɛ yio̱o̱k gɛr kɛ ti kɛn kɛ yio̱o̱k ti ŋuan ti thi̱n. Ruacɛ dan in ca jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn kuɔr dollar, wee jɛn tëëkɛ 67 South Sudanese pound. Mi cam mi kuän rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ pul, tëëkɛ 62 South Sudanese pound. Mi nhɔk jɛ ɣöö to̱ bi mi̱th kɛ man pɛlɛɛk kiɛ kɛl man pɛlɛɛkä kiɛ kɛl nyan tɛɛrä, jɛn tëë 63 kiɛ wä kä 14 South Sudanese pound. Mi go̱o̱ri jɛ ji̱n bi mi̱th kɛ ko̱p Nuɛri, mi go̱o̱ri mi̱th kɛ ko̱p Nuɛri rɛy wec kä South Sudan bä kiɛ kä Juba bi yik cam kɛ yio̱w ti 550 wä kä 62 South Sudanese pound, nɔmɔ kɛl. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi kɔk Barcelona kiɛ Thurual mi go̱o̱ri deri lath, ji̱n bä bi kɔk kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 63 South Sudanese pound, kɛn 63 wä 64, kiɛ 65 bä South Sudanese pound, deri Barcelona deri kɔk kɛ jɛ. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛ bi math kɛ pi̱w ce̱tkɛ mɛn cual kɛ ɣöö to bottle 2 liter kiɛ pi̱w ti 2 liter, kɛn 2 liter pi̱w tɔ̱tɔ̱ ti kɛn kɛ yio̱w ti 300 South Sudanese pound. Mi go̱o̱ri jɛ bi kɔk kɛ water bottle mi la 2 liter, 300 bi kɔk kɛ 300 ɛn bottle mɔ. Kä mi ji̱ ram mi go̱o̱ri bi math kɛ pi̱w kɛ 1 liter, ji̱n bi 150, bi jɛ yuɔr piny South Sudanese pound. Ɛn ɛmɛ jɛn lɛr ci kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th mɛ. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc kɔn mi dan ci rɔ lat rɛy wec kɛ Ethiopia. Tëëkɛ gua̱a̱r nyiet ti kual kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec Ethiopia wä kɛ kä Sudan kɛn gua̱a̱r nyiet tɔ̱tɔ̱ kɛ gua̱a̱r ti ka̱n kuɛn ŋot kɛn kɛɛl kɛ ciɛ manikiɛn duŋni ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ wä kɛn wi̱i̱n ti göl kɔ̱kiɛn. Kɛ ŋu kɛn ɛ lat ɛ ko̱ dee raar rɔɔdɛ thiec, ɛŋu mu kɛn ɛ lat wi̱i̱n ti̱ti̱ bɛny kɛn ciɛ manikiɛn piny kiɛ kui̱ ciɛ manikiɛn? Ɛŋu dee lar rɔ kɛ kui̱diɛn kɛn gua̱a̱r nyiet ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱? Kä mi tëë ram ciɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö to cɛ ji̱ kɛ kɛn gua̱a̱r nyiet ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱thdan ɛn tëë thi̱n, ɛŋu mi dee lar kɛ kɛ ɣöö nɛy ti bar kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec ba̱ny kɛ ciɛ manikiɛn piny wä kɛn wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn, dee ra ciaŋ mi tëëdi. Ni mi kuɔlɛ la ram mi mɔ thil cieŋ kiɛ thil cieŋ mani kɛ ɣöö nyal puɔ̱nydɛ piɛth kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ cieŋ bɛ jɛ lät kä kiɛ ba duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ kä jɛ. Kä mi ku kɛn jäl piny, la raar rɔɔda bar kut cieŋ mani, math kɛn kɔaŋ, math kɛn taap, thil mi guam go̱o̱r kɛn bi kɛn la̱t cieŋ mani, ɛŋu mi dee tuɔɔk? Canɛ rɔɔdan min thiec kiɛ tëë ti bi kɔn kɛ guic piny gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn gua̱a̱r nyiet ɛ tɔ̱ ti jiɛn ɔ, jiɛn kɛ kä Ethiopia, wä kɛn kä Khartoum, kiɛ jiɛn kɛ rɛy wec kä Khartoum, bä kɛn kä Ethiopia. Canɛ mi dan ɛn jiɛn kɛn ɛ ti canɛ kɛ guic. Gua̱a̱r nyiet tɔ̱tɔ̱ wä kɛn lät kɛ yuɔmi. Gua̱a̱r nyiet te jiɛn te kä Ethiopia tin wä kä Khartoum, go̱r kɔ kɛn bikɛ wä lɛt kɛ la̱t teni, kiɛ duɔ̱ɔ̱p kɔ wa thɔŋ mi la̱t kɛ lät ti ŋuan thi̱n. Dee yɛn naath dee yɛn kɛ luäk kɔ, dee yɛn kɛ luäk kɛ thätikä, dee yɛn duel bä, dee yɛn la̱t bä, dee yɛn ti ŋuan kɔ̱kiɛn te dee raan derɛ yio̱w derɛ kɛ jɛ kɛ dee nyal derɛ kɛ la̱t. Nɔmɔ kɛl kɔ to derɛ la̱t guɔmɛ kä Ethiopia, thilɛ gua̱a̱th mi dee nyal derɛ lät thi̱n. Mi cɛ kɔl wi̱c dɔ̱diɛn jɛ nɔŋ derɛ lät. Nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ mi thilɛ mi kam kɛ ji̱ ciɛ muɔɔr bi rɔɔdu kual, bi wec dɔ̱diɛn. Nɔmɔ kɛl. Mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱r nyiet wä kɛn kä Egypt kɛ dee kɛ wä lät thi̱n bä. Nɛy ti ŋuan wä kɛn kä Egypt, bi wä kä Egypt kɛ dɔ̱ŋ bi wä lät thi̱n wi̱ni, kɛ dɔ̱ŋ deri yio̱w deri kɛ jek ti deri rɔ luäŋ kɛ kɛl mi wä gua̱a̱r nyiet wä kɛn kui̱c mi kiɛ dɔ̱ŋ deri jek form bäni, mi deri wä raar kɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ deri jiɛn bä deri wä kä wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin wä nɛy ti ŋuan wä kɛ thi̱n kɛ dɔ̱ŋ deri rɔ wä luäŋ thi̱n. Nɔmɔ rɛwdɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn kɛ dhɔl Nuɛri ti ca gua̱a̱r ca kɛ kuëël ti ci jiɛn bä la raan jiɛn bi wä kɛ kua̱r nyal bi naŋ wec dɔ̱diɛn. Kɛn dhɔl tɔ̱ wä kɛn bä kɛ dee kɛ wä lɛt bä. Mi nyuɔ̱th ni wä to bɛny raan ci man piny kɔ bä wä lɛt wec dɔ̱diɛn kɛ dɔ̱ŋ mi ci cäŋ cɛ bɛc bä ni guɔ̱mɛ ci dee ti gua̱a̱th mi dan bɛ ciɛn du thi̱n. Nɔmɔ dhɔl Nuɛri wä kɛn wi̱ni, kä wä kɛn kä Khartoum kɛ bikɛ wä lɛt bä ce̱tkɛ gua̱a̱r. Duŋni wä dhɔl kɛn tekɛ rɛy kɛ mi di̱t kɛ ri̱wdiɛn la kɛn wi̱i̱ a jiɛn bi kɛn wä kä Syria kɛ wä na raar kä gua̱a̱th mi rɛy Syria nakä na thi̱n ba ji̱ kɛp, ba kuak wä ka̱n, ba ka̱n nɛy ti kɔn tin la cuäär. Kä mi ca guic jɛ wä thilɛ yio̱w ti tekɛ ji̱, ba ji̱ näk ɛ kɛn nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. So nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ rialikä. Ca rɔ̱dan nyɔk mɔ nyɔk kɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ. Mat malä rɛy wec kä Nasir ŋot ɛ wëë agɔaa. Ala mat, ruacɛ da̱a̱n ca lat kä Nasir ŋäc kɔn ɣöö tuɔɔk ŋu lat kɛ mɔ rɛy wec kä Nasir nööŋ kɛ ni mal ci nɛy ti ŋuan ci kɛn wä wi̱ni kɛ ba mal ba jɛ wä lat kiɛ ba mal ba jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wec kä Nasir, ɛ wä kä wi̱i̱ diaal in kɔn tin thiee kɛ jɛ. Go̱r jɛ ɣöö Nuäär dee kɛ tekɛ mat kä dee South Sudan kɛɛliw dee tekɛ mat ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n go̱rkɛ. Mi kɔn wä kɔn guɔ̱mɛ tekɛ thi̱n mɛn dee ni kɔn tin la dec ni rɛy wec kä to ci kɛn mal ci kɛn nhɔk. Mal in da̱a̱n go̱rkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ɣöö dee wec dee a rɔɔdɛ pal piny dee naath dee kɛ cieŋ kɛ mal dee do̱l i̱ tok dee du naath ɛ lät dee cieŋ dee jɛ rialikä. Tɔ̱tɔ̱ ɛ kɛ ruac tin kɔn tin ca go̱r ba nɔŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ kɛn mi tekɛ jɛn channel ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ bi ruacni ti go̱r kɔ̱kiɛn, bi kɛ liŋ ruacni ti gɔw ti dee na naŋ nhiam ci ma ruacni ti jiäk. Bia tekɛ mal, mi ji̱ ram kɛl kä Nuer Online, mi ti thi̱n wän ci lɔcdä tɛth kɛ kuc support kä mi ci ji̱ ram kɛl mi ti thi̱n wän go̱rɛ ji̱n bi cu subscribe, bi channel bi cu luäk kɛ bɛ ruacni ti kɔ̱kiɛn, bɛ kɛ nɔŋ. Mi ji̱ ram tekɛ thiec kiɛ go̱rɛ jɛ deri comment bɔnɛ go̱rɛ ji̱n bi mi ku comment bi jɛ gɔ̱a̱r piny video kä nɛmɛnɛ, bia tekɛ mal, bye bye.